Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dimanapun kalian berada, semoga senantiasa sehat walafiat dan banyak rezeki ya. Kembali lagi dengan channelnya Airasin ya guys. Masih bersama nakoda sangat handal. Konten akbar. Mantap, ombaknya lemu-lemu guys, kayak sapi. Kali ini kita lagi OTW ke PLTU Karangkandri, Cilacap, Jawa Tengah. Bersama Kapten Muda Berbakat Akbar Mustaqim, kita akan mereview sedikit ganasnya ombak selatan. Siang ini cuaca langit cukup cerah, tapi ombaknya wow begitu ngeri. Kemiringan pilot boat sampai 30-40 derajat lu guys. Semoga pilot boat selamat sampai tujuan, soalnya kecil mungil.
Cukup sekian jumpa kita. Kalau ada pertanyaan bisa ditulis di kolom komentar ya. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.